Langhin pen Bey Ingti kachelat atovar along tovar lang kethe kepon plin ajok keso ke-un-e osomar school kedun pusitame katora dokok. Lasi tongsekot pen bangso tovar abang nangbonaipi asonte mesenji pusi rat atum Langhin VDC chairman akehai Kiron Tokbi aphan choningri pon. Lapente lang kethe kanglum don thom do. 1 Topon Ingti, 2 Son Hanse, 3 Hira Terangpi alanglitum ahem lang kethe ajok hem ahormu anta kanahok-etlo. Do athai anta avedetlo lasi sorkar pen mate Langhin VDC chairman pen pini asonbak nangkerap pipon asonte ning ingsamvekji pusi kesung kephovek atum choningri pon. News Desk Report, Time News Diphu. Ilitum rong sarpimar ta lang kethe kelang si ali lo totre no yo la risomar atum sa pa le yo. Aya ting okri tima dolo. Yo la nelitum rong sarpimar ta lang kethe kelang lo lo yo. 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 Are theklong bok ka ke de aphu mang so dami ong cha mati di. Yo. Lapu ta yo phuak yo lang the po photo tha lok lok lo yo. Yo, la ne pini han lang lum lok lo pini tu ke. Yo. Tu ya are jang lo mat. Yo, latum ta yo. La. Lai lo ho ne pini hem ke yo. Lake phule sok sop ta hengno pilap lo. Yo. Bo ta bon pilap lo, phule ta bon pilap lo. Puruan englum pilap lo. Team Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi one day workshop amei kangni pon. Sixth Schedule of India Constitution ateng pen tribe atum koson pensi kedo longthipji ma pu amenang adim along laso aputhaksi pini Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along kachingki kachethan amei kepaman ponlo. Bangso amei along kachetongdun Team Karbi Anglong akleng sarpo CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Elwin Teron, Dhorom Teron pen chenglok EM, MAC alanglitum chetongdun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Ilitum Team Karbi Anglong ahin pensi organize ahokpet alam school competition alam aputhak waidak sapen rok ponti aphan sini terang. Saburi ahokpet singthan dia bang saburi. Iki Bharat kachari aron along ketok ya. Sixth Schedule along ketok. Mulai aputhak si. Yara pada kachari dia bang si workshop ini. Lapen angkor ya. Itu bisa kita. Aron ateng ya. Laya ya. Lu yang dia ke Ipali no. Lu yang ke Laya ya. Fencing lo. Kaprek kaprek. Aron ateng pen. Laso bisar kita aron ateng. Kosonsi pen nangji ma. Laya aputhak waidak paksa pen. Ilitum. Dan along kena konsensus pen kami ilitum chot tapon lo. Dan song norom chipin dan. Dade pini amei lo le. Dade pini balik. Dade kan jo kacha ni song. Dade pen de. Dade student ni council. Pen chenglok. Dade no sarapai. Dade long no sarapai tu hon ni pun perhat. Asi. Laso pen dade pun nang hang lo. Hotel alam lo thana kachini. Tidak do chini lo. Jai kathara bangke. Dara phang. Kaita kapamang dua yang. Dia dak Paragraph 14 alam setengah. Dia dak President of India, itu kan dia Autonomous Council athang. Pada Sixth Autonomous Council athang dia bypass kiri. Lain kan fair kiri ni. Sita Paragraph 14 lo ketok pilo ada. A, B, C, F tu. Ada ke. Lasi, hala hai alam aputhak. Rara phan, paida kan recording dolo ko pen, dolo ko. Ai ni, nam de lo. Lake, dan Paragraph 14 lo ke, Isi abang ke A B C, A B C F, C do. Hala abang ke governor. Ani nang ate ekdom se pele council asor kechokche do pulote la commission si bohai. Lapen lason commission si bohai di ke medical ahin chokche pine kechokche dokok pulote. Education ahin kechokche do pulote. Aron katia kechokche council asor dokok pulote. Lapen anparta me dak tovar katia kechokche pulote labang ke isi commission dak bohai. Isi paragraph 14 na dokok. Si alangli kethan abang ke ansi political discussion along abang ke, alangli kethan abang ke, paragraph 14 abang ke lake President of India ta interfere. Lasi rat aphan lasi pamang. Asa yang dia kan claim apotsi ilitum ta hok kalam kan. Oke, biar apa tak? Biar along apa tak ke, ilitum halaso organization kedo-an, Karbi Anglong intellectual kedo-an, Karbi Anglong civil organization kedo-an, political party kedo-an, ilitum dak hang. Dak kalau boitom lo, dia tu supaya na sama. Tangsi, pada cheperai lo, de Hemram Terang, ex MLA, ex minister. Alangli ako, idara ateng pen, High Power Committee stand neng. Hala High Power Committee atum si, laso aputhak, sirpo, langpo, lapen alangtum si, kosonsi, laso PGR, VGR, Supreme Court pen order dodet pen kosonsi tharliji ma, laso aputhak alangtum si, apor apor chingvai chingsai pensi alangtum kai. Laso ateng pen ilitum, ye, Lok Sabha election dodetlo, dodet pen aphi, apa kaprek, Karbi Chingrum Amei nangklanglo, nangklang abang ke, ladak abang ke, PGR ko, kaprek, apa nangklemthu. Sitame, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kali, High Power Committee pen, keseng ateng, sini to, ada dolo, ada Joyto Rongpi, ada dolo, Doctor Joyto Rongpi, Doctor Mansing Rongpi, Doctor Bhorom Sing Teron, lapen ke, lapen anparta Elvin Teron, lapen anparta me, dak Johnson Bey ex CEM, lapen anparta me abarim Joint Secretary dolo, lapen ke abarim ARO lo, Sir Terang, pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary, Secretary, lapen MP, MLA atum pen, ilitum cheperai pensi, buta ini lo tak. Laso kangni ateng pen ilitum, ke PGR, VGR aputhak, ke si, ilitum documents kelongji aphan, gazette notification kelongji aphan, ke si documents kelongji aphan, kiri de si documents ave, gazette notification dolo, sita ilitum court order dolo, patharji aphan, sa gazette notification kan mo pat kan semua. Circle 3 ta ave. Assam along Karbi Anglong land record longle. Lapen halaso ke North East ke lake Shillong ino headquarter. Ada ta longle. Lasi nelitum Tuliram Terang IFS ateng pen je Usuk Barman aphan appoint nangji. Usuk Barman IAS officer. Retired IAS officer lo. Hala ke Director Land Record teman tang tang. Hala abang ke. Hala sokan kuban itu appoint. Lapen anparta laso a-record kapiri jam jam ha. Itum Karbi ladak High Power Committee a-decision ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council pen senior advocate aphan appoint. Dia laso decision damai. Laso aphrang aphrang, hala Karbi Chingrum Amei atum aphan thereklo ba, ora hini atum High Court damlo, halaso ke nelitum Standing Council of Appeal atum suki endetlo. Apa hote abang ke non tarik ko si hearing ke ko laso aphrang ke mane election lo. Laso abang ke ko damthulo, arisi. Pini aphrang ako 73 abang ko atum High Court atum ako case pilo, biar aputhak, masala kata ko pilo, kena atum ako comments ke date se mata thang. Non lasi August 26, army secretary, hala dak peklanglo pulote, pada biar Supreme Court arai ter pen, usia dak ke Supreme Court pen arai ke pilo. Lasi laso dak an ke, itum laso documents nangji, lapen angkor dak ke, ini kachunung iya nang ke, pada PGR, VGR ke, 1920 ahut si, laso ke Survey of India atum si declare. Lapen survey kuri lo jat lo, ladak ke PGR, VGR lo pi, clear ke non pi thak. Ta lake ni hana ta khela. Lasi, PGR, VGR jongsi tharle-ji pulote, Karbi Anglong Autonomous Council ke, ladak ke, administration ka power ave. Law and order ka Autonomous Council ave. Lasi, itu pak pak. Lasi, non lake tadi atima, itu fencing bi pen, lake Karbi Anglong Autonomous Council, PGR, VGR, laso piji por pen, jok ta sai kilongle. Lake, jok ta dolongle. Laso basi ke kecheng lo. Lapen ke Supreme Court order ba High Court, Supreme Court order ateng pen non August an ye ko itum hearing doji. Plus ateng pen Supreme Court hearing pen laso pen. Sena itum matha tha. Hemprek kehang asong, kongre asong. PGR, VGR ta, kon ke kal no asong ko ko. High Power Committee lake chedon sar pen laso ke, kan ka chinilo. La par par ko jai ka ta, kon taring ko la si ke, PGR, VGR dharna tu di, na chip sirom no. Kali makala, kali tu matha tha. Lake, Karbi Chingrum Amei, ngolong ke, nangne. Ada ke tun jadi, lake, laso da ke tun bisa lake, best statement. Kali makala, kan tu matha tha lo te. Lasi, PGR, VGR, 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 VGR,